Hola, soy Martí de la tienda online Mochilas 13. Hoy quiero presentaros una marca danesa, en concreto la marca Reins. Este es el modelo Backpack. Lo presentaremos en este vídeo en tres medidas distintas. El 50% del material fabricado de esta mochila es poliuretano. Es muy fácil de limpiar, es muy fácil de mantener. En la parte posterior encontraremos las correas del mismo material, que son muy flexibles y cómodas, y también un bolsillo de cremallera impermeable, ideal para poner la cartera o el móvil sin que se te moje. La boca la abriremos con un mosquetón y con dos imanes que estabilizan la solapa. En el interior encontraremos un bolsillo de cremallera y un bolsillo para un ordenador de hasta 15 pulgadas. Estas son las otras dos medidas de la Backpack, la Backpack Mini y la Backpack Micro. La Backpack Mini tiene los mismos bolsillos y las mismas características, solo varían las medidas. En cuanto a la Backpack Micro, tiene las mismas características, pero no tiene el bolsillo de la parte posterior. Este modelo de la Reins es uno de los modelos más elegantes de la marca y queda bien tanto con tejanos como con traje. Os dejo los datos técnicos en la caja de descripción. Si os ha gustado el vídeo, dadle a like, y si queréis conocer más modelos de mochilas, suscribiros a nuestro canal. Muchas gracias.